Estoy con el mismo peine, no le he cargado el oído. Tranquilo, tranquilo. Búscame, mira, el bulto mío, el primer bolsillo acá, en el segundo bolsillo está el botellón grande, claro, para llenarlo. ¿Cómo sea? ¿Cómo sea? Sí, el del medio, ese es el segundo. ¿Y la careta tuya? No, pero para acá. Estoy aquí, corriendo aquí. Me da buena cara.